Bienvenue sur le coin calme. Installe-toi confortablement pour écouter la nouvelle histoire. Le bruit mystérieux du mardi après-midi. Le mardi, à 14h45 précise, la classe de français se taisait toujours un peu plus que les autres jours. Madame Roussel faisait lire à voix basse, et même les élèves qui chuchotaient d'ordinaire semblaient retenir leur souffle. Zach aimait ce moment-là. Il y avait quelque chose de fragile dans ce silence, comme si le moindre bruit pouvait le casser. Ce fut exactement ce qui arriva. Un grondement, bref, métallique, monta soudain du plafond. Pas assez fort pour faire peur, mais trop net pour être ignoré. Un vrombissement sec, suivi d'un claquement sourd, comme si quelque chose vibrait juste au-dessus de leur tête. Les élèves levèrent les yeux presque en même temps. « Ce n'est pas la première fois », murmura Milo sans tourner la tête. « Mardi dernier aussi », répondit Esteban, « à la même heure. » Madame Roussel s'arrêta de lire. Elle leva les yeux vers le plafond, écouta une seconde, puis reprit comme si de rien n'était. Le bruit ne dura que quelques instants, puis plus rien. Mais Zach, lui, n'écoutait déjà plus le texte. Il comptait. 14h46. Toujours la même minute. Toujours le mardi et toujours au-dessus de la classe de français. À la récréation, il observa le bâtiment. Rien ne semblait différent. Le ciel était clair, sans vent. Le toit ne bougeait pas. Pourtant, quelque chose là-haut faisait du bruit, et seulement quand personne ne le regardait vraiment. Zach fronça les sourcils. Il n'aimait pas les choses qui revenaient sans raison. Le lendemain, Zach et ses deux copains, Milo et Esteban, se postèrent contre la fenêtre de la classe, pendant que les autres sortaient en rang. « Regarde là-bas », dit Esteban. À quelques dizaines de mètres de l'école se dressait l'usine, un grand bâtiment gris clair, sans enseigne voyante, que tout le monde connaissait sans vraiment y penser. Elle était là depuis longtemps. Elle faisait partie du décor. « Elle ne tourne pas tous les jours », remarqua Milo. « Mon père dit qu'il fabrique un truc spécial », répondit Esteban. « Une fois par semaine. » Zach ne quittait pas le toit des yeux. « Tu vois les grandes cheminées, là ?» demanda-t-il. « Oui. Mardi dernier, quand le bruit a commencé, j'ai vu un nuage sortir. » Milo ouvrit de grands yeux. « Un nuage ? » « Pas de fumée, précisa Zach, plutôt de la vapeur, blanche et épaisse. » Ils restèrent silencieux un moment. « Et si ça venait de là ?» proposa Milo. « Le bruit est vraiment précis, » répondit Zach, « et trop localisé. » Le mardi suivant, à 14h45, ils étaient prêts. Lorsque le grondement retentit, Zach pointa aussitôt le doigt. « Regardez !» Un panache de vapeur s'échappait de l'usine voisine, droit vers le ciel. Le bruit se répéta, exactement le même. « Ce n'est pas un hasard, » murmura Esteban. « Non, » répondit Zach. « C'est un cycle. » Et ce cycle, quelqu'un quelque part, le déclenchait chaque mardi, sans se douter qu'en dessous, dans une classe de français, 3 enfants venaient de comprendre que le mystère n'était pas dans l'école, mais juste à côté. Ils ne parlèrent de leur idée à personne tout de suite. Zach préférait vérifier avant. Il avait remarqué que les choses les plus simples perdaient toute leur force dès qu'on les racontait trop vite, et que les gens ont tendance à décourager. Le mardi suivant, ils arrivèrent plus tôt que d'habitude. Zach leva les yeux vers le toit. L'antenne était immobile, parfaitement droite, comme si elle attendait son heure. « 14h43 » annonça Milo. À 14h45, le bruit se produisit de nouveau. Un frémissement, puis un grondement bref. En même temps, un épais nuage blanc jaillit de l'usine voisine. « Voilà », dit Esteban, « exactement en même temps. » Zach observa attentivement. La vapeur semblait pousser l'air vers l'école, comme une vague invisible. Ils notèrent tout. L'heure, la durée,
la direction du nuage. Le lendemain, Zach alla voir le gardien de l'école. « Vous savez ce que fabrique l'usine le mardi ?» demanda-t-il. Le gardien sourit. « Oui, du chocolat, » répondit-il, « mais pas n'importe lequel. Une recette spéciale. Ils ne la font qu'une fois par semaine. Apparemment, il y a un ingrédient qu'ils doivent ajouter sous pression. » Zach hocha la tête. Tout s'alignait. « Et la vapeur due à la pression ? Qu'est-ce qu'ils en font ? » « Ils évacuent l'air à la fin du cycle, » expliqua le gardien. « Une grosse décharge, toujours à la même heure. » Zach remercia le gardien et s'éloigna. Il n'avait plus de doute. Il ne restait qu'une chose à faire. Le prouver. Le directeur de l'école les écouta tous les trois sans les interrompre. Zach parla calmement, expliqua le cycle, l'antenne, la vapeur et l'heure exacte. Il ne dramatisa rien, il se contenta de relier les faits. « Nous pensons que l'évacuation d'air fait vibrer l'antenne, » conclut-il, « et que le bruit vient de là. » Le directeur hocha lentement la tête. « Je vais appeler l'usine, » dit-il, « et je vais me renseigner à propos de l'antenne de l'école. » 2 jours plus tard, un ingénieur se présenta sur le toit de l'école. Il resserra un collier de fixation, orienta légèrement l'antenne, puis observa l'usine voisine. Le mardi suivant, à 14h45, la vapeur sortit, comme d'habitude, mais cette fois, il n'y eut aucun bruit. Zach sourit. Le vendredi, l'usine fit même livrer plusieurs cartons dans la cour. À l'intérieur, des tablettes de chocolat, soigneusement emballées. Un mot accompagnait le cadeau. « Pour s'excuser du désagrément, et merci pour votre vigilance. » Le chocolat avait un goût incroyable, riche, fondant, différent de tout ce qu'il connaissait. « Finalement, » dit Milo, « ça valait le coup d'écouter. »« Oui, » répondit Esteban. « Mais surtout, » ajouta Zach, « ça valait le coup de comprendre. » Il leva les yeux vers le toit. L'antenne était immobile, silencieuse. Et pour la première fois depuis longtemps, le mardi à 14h45, la classe de français resta parfaitement calme, sauf pour le bruissement discret du papier qu'on tourne et le souvenir d'un mystère résolu. Merci d'avoir écouté cette histoire jusqu'au bout. Si tu as passé un bon moment, n'hésite pas à liker et à t'abonner pour suivre nos nouvelles histoires chaque semaine.